Vawleicung khuazaram kip in CCN channel a rak kan lengmi vialte hna nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Esther Chin ka si. Vaupi thla ni 18 le ni 19 ah CNF kan pu kan pa hna cu Washington DC ah meeting tlamtling te an nei kho. An meeting ah a rak kai khomi hika SG Pu Zing Cung he biaruahnak kan rak ngei lai. Pu Zing Cung, hi bantukin na caan karlak te ti CCN channel he biaruahnak caan ṭha na kan pek caah lunglawmhnak kha ka van chim hmasa duh. CCN min in hika biahalnak ah van lut colh ko usih law ti. Atutan meeting nan tuahnak ah nan tuah duh hnawhchan le hika nan rak rat hnawhchan kha kha te kha rak kan chim kho lo cun nan meeting ah zeidah nai lunghuih bik mi zong kha rak kan chim ding kan so. Hello. Tukum kum 2015 March thla ni 31 ah khan thla 17 chung cozah lei i chawnhbiaknak hruaitu UPWC le kanmah tlangcungmi vialte hriamtlai bu nih aiawhtu bu ah kan thimmi hna NCCG hna i tonnak an rak ngeihmi thla 17 chung an i zuammi kha nihin ni caan ah zei kan ti la a dihlak cu si lo nain a ṭihpiu mucian pakhat minsen an thut. Mah minsen an thutmi kha NCCT cu member 16 kan um caah cu 16 hna i kan aiawhtu hna nih kan bu i anmah lei aiawhnak bu cio ah khan report pek ding si. Cu report cu an kan pek. I NCCT member chungah aa telmi vialte bu kip nih cu kahngolnak tuah ding i mucia nan ṭialmi cu ṭha tein zoh i kan ruahnak le cun rem kan duhmi le hitin siseh ti kan duhmi le cun a ti kan timi vialte kha a ra lai dingmi Ethnic Armed Group Organization Conference ah i chim ṭhan ding, rel ṭhan ding a si caah cu kong cu CNF nih kan party chungah biatak tein kan i ceih i atu bantuk i Maryland kan rat i meeting kan ngeihmi a si. Hi bantukin ram le miphun caah te nan caan ṭha lawng si loin nan thazaang vialte nan fimnak nan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka van chim duh. Cun question kan van peh ko lai ti. Atu hika nangmah nan dirhmun in siseh, khatlei khatlei te Lai miphun sinah kan miphun sinah biaruah duhmi, biachim duhmi, biacah duhmi na nei ṭheo lai. Khate kha rak kan chim ta. Si, atu lio caan hi atu nai ka chim bantuk khan a biapit lio caan te a si. I CNF nih hin kum 2012 ah cozah he voi thum minsen kan thu i hnatlaknak 51 kan tuah ciami a um. I cu ve bantukin tlangcungmi vialte nih bu hnih bu thum hriamtlai bu nih dah ti lo ahcun anmah le bu cio in cozah he min an thu hna. I ceasefire an tuah kan ti lai cu. Asinatein rampum huap kahngolnak kan zapi te telmi kahngolnak kan tuah lo a si ahcun a ra lai dingmi caan ah hin political dialogue i ramkhel rian kong i ceihmainak kal dingah thil harsa ngai a si. Caan kan zapi te i hnatlakmi rampum huap kahngolnak pakhat kha tuah a hau. Cu tuah ram cu kum 2012 February thla kan i thawk i nihin ni tiang kan kalpimi a si. I nihin ni ahcun cozah lei nih an pom khawhmi le tlangcungmi nih kan pom khawhmi tiah kan ruahmi mucian a hran in a chuak cang i cu kong cu biatak tein a ra lai dingmi caan hin i ceih ding le kalpi ding kan si. I ram pumhuak kahngolnak kan tuah khawh a si ahcun ni 60 chungah Framework for Political Dialogue kan timi a frame pi zeitindah ramkhel rian kong kan i ceih lai timi a frame pi kha kan suai hna lai, kan ṭial hna lai. Ni 90 chungah political dialogue ramkhel rian kong kan i ceih hna lai. Cucaah cun keimah dirhmun in mipi sinah chim ka duhmi le a biapi tiah ka ruahmi cu atu i kan vei hi kan process kahngolnak kan tuahmi kan kal cuahmahmi hi CNF le acozah lawng si loin Chin mipi le acozah, Chin mipi le a kan uktu hna karlak i tuahmi dialogue i biakchawnhnak siseh ti CNF nih kan saduhthah lengmang mi si. Cu ruangah cun public consultation zong kan tuah, cun Chin National Conference zong kan rak tuahmi kha si. Cucaah a ra laimi caan chungah kan mipi vialte kanmah le kan thiam tawk, kan hngalh tawk, kan si khawh tawk chungin hi process hi bantuk biaruahnak chungin nan rak i tel ding kha biapi ngaingai. I minung pakhat lawng nih khuaruah kha thil a si khomi si lo. Bu pakhat lawng nih khuaruah kha thil si khomi si lo. Hi cu kan national issue. kan miphun kongkau siseh kan miphun pi in kan i tel hau. Cucaah cun khuaza ramkip a ummi, ramchung ummi, ramleng ummi Chin miphun hna nih atu lio boruak hi ṭha tein kan umhmun ah thawngpang rak ngeih ve, rak i timhtuah ve i a ra lai dingmi caan ah kan miphun ca zeitluk in dah kan rak i timh lengmangmi zaukphung kan ram um khawhnak ding hnga caah kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan ngeih i kan ram hi Panglong i kan rak dirh ka i uding na zo cio tein kan ram kan dirhṭi hna lai timi dirhmun federal state kan hmuh hlan chung paoh cu rian cu kan mipi nih ṭuanvo kan ngei ve ti kha nan hmai ah rak i thlak ve u law rak i tel ve u law ruahnak ṭhaṭha zong thazaang zong ngaihchia zong in kha hlannak a tam deuhmi caan le pekchanhnak ngei in cuticun rak i tel cio ding kan i sawm hna. Caan biapi ngaingai kan phan. Kan caan hi a limit, kan caan hi a luan khomi le caan chungah kan tuah lo a si cun thil a cang kho lo dingmi ding thil tampi um. Mah caah a caan zoh thiam in nan zapi tein rak i tel ding kan sawm hna. Cucu mipi sin ca ka duh bikmi hna si. Si lunglawmhnak tampi Kei zong tampi ka ngei ve. Ka lawm.